Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Kabar tak sedap kembali menyelimuti dunia hiburan tanah air. Penyanyi senior Indonesia tutup usia pada tanggal 2 Januari tahun 2022. Semoga amal dan ibadahnya diterima Tuhan Yang Maha Esa, dan keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan. Amin. Seluruh kerabat dan para rekan artis sontak kaget mendengar kabar ini. Lantaran lama tak ada kabar, tahu-tahu sudah tiada. Pelantun lagu, Biarkanlah Hujan Turun tersebut berpulang di usia 54 tahun. Kabarnya Nindi Ellen C. telah disemayamkan di rumah duka MRCCC Siloam Hospital Semanggi. Kemudian, ibadah penghiburan kabarnya akan digelar hari ini. Senin, tanggal 3 Januari tahun 2022, pukul 18 waktu Indonesia Barat sementara itu. Pemakaman Nindi LSC dijadwalkan besok, Selasa tanggal 4 Januari tahun 2022 di San Diego Hills, Karawang Barat. Melalui Instagram Nindi @nindilao sempat mengunggah video ketika sedang terbaring lemah di rumah sakit pada November silam. Ia menjelaskan perihal kondisi yang sedang dialami. Halo, sekarang sudah mau jam 8 malam ya, barusan aja dikerjain belakangnya, dikeluarin cairan, jadi paru-paru aku penuh cairan. Baru diambil cairan dari belakang, kata Nindi. Dikutip pada Senin, tanggal 3 Januari tahun 2022. Saat itu Nindi berharap prosedur pengambilan cairan paru-paru yang ia jalani tidak menimbulkan efek samping, sehingga bisa lekas pulang ke rumah. Perlu diketahui, pemilik nama asli Nindiani Karyawati Patikawa ini adalah penyanyi yang aktif di era tahun 80-an. Sederet lagu sudah ia luncurkan antara lain Omong Kosong, 1987, dan Ku Ingin Berteduh di Matamu, 1988. Ia juga sempat membintangi judul film di tahun 1988. Seperti Terang Bulan di Tengah Hari, Catatan Si Doi, dan Lintar, Ketika Musim Duren Tiba. Kabar duka itu disampaikan oleh penyanyi Harvey Malaiholo melalui fitur Instagram Story @HarveyMalaiholo. Di situ penyanyi berusia 59 tahun itu memberikan ucapan duka sembari mengunggah foto Nindi LSC dengan nuansa hitam putih. Thank you for the privilege of being your friend until the very end, rip dear at Nindi LSC, tulis Harvey. Ucapan duka juga datang dari penyanyi Lita Zen. Ucapan itu diunggah melalui Instagram pribadinya @litazen. Nindi LSC dilahirkan pada tanggal 16 April tahun 1967 dengan nama lengkap Nindiani Karyawati Patikawa. Selain aktif di dunia tarik suara, Nindi juga dikenal sebagai aktris, pembawa acara, penulis, bahkan terjun ke dunia politik.